Musiri Champion TV. You are my champion. Reka ndabaramutse nongere ndabipfurize ibihe byiza ndabaramutse kandi agena na gena nkuko bisanzwe everywhere in the world ndababwira ko ndabakunda cyane hama kandi nihanganishe abantu bagwaye abantu bafite ibibazo bigiye bitandukanye ndababwira ko tubakunda cyane ni Musiri Champion TV on the really selector man in a deep place wow one man hama the one and only atakibuze manime zibashirano indundi kasureba supu y'ubunyegere muramenyereye uko bisanzwe umunsi ku wundi tuba turi kumwe hama kandi murabona yuko uyu munsi nagira ibakwe ryo kuba kumwe n'abantu batandukanye buri munsi umukozi w'Imana ku ruhande kandi murabona ko ndi kumwe n'undi mukozi w'Imana ico batandukaniye ko nico bita ngo amavuta sijwe kama ni mawese tutabahuriza amna shida hama kandi ndabitse ko turi kumwe n'ikigo DISARA gisanzwe kijejwe gufasha abantu bafise ubumuga butandukanye ubumuga bw'amaguru amaso amaboko ubumuga bwose wo bufise karibu DISARA dukorera mu Cibitoke ca Rugombo neza neza i Buganda urashobora kuza tukabigufashamo atagisavye meme infra atayo hama ndababwire ati komeza mudukurikirana Musiri Champion TV on the lead hama kugira ngo ibintu bigende neza nakira bagenzi banje murabona ko baraberewe basa neza mu gisagara ca Bujumbura no mu micungararo yaho jewe nkomeza kwa Afrika ivy'Imana kugira ngo ejo canke hirya ejo ntagira umuntu azovuga ngo ntivyagenze neza karibu cyane papa ndabaramukije amahoro y'Imana bane namwe mumeze neza tumeze neza cyane muri rusangi babita bande nitwa Bigirimana Claude iyo tubonye umuntu yambaye costume antuka vraiment ari dimanche umunsi nk'uyu yashizemo na karavati afise na Bibiliya deja ndamindazi ncamenya ati ni pasteur murakoze cyane umukozi w'Imana pasteur amavuta menshi murakoze cyane okay kurundi ruhande turi kumwe na mugenzi wacu ariko tutaraja kuri mugenzi wacu mwese ndabona mufise Bibiliya ico mutandukaniyeho turaza kukimenya ningira kuri mugenzi wawe kubana batari bakumenyereye n'umukozi w'Imana iyo bavuze pasteur bisigura iki muri rusangi umukozi w'Imana umupastori n'umuntu arongo ishengero yatoranijwe yagira ubuntu kuvyiga hakaba n'ubufindo bwa mpwemu yera kwijambo ry'Imana ku bakozi b'Imana bakamutoranya agahagarara imbere y'abandi akigisha asante sana nubwo woza uravuga umano ya kamikro nta kibazo naco bitwaye turaza kumvikana ni fresh hama kandi karibu mu kiganiro murakoze cyane wanakoze kumwe mwanya kugira ngo tuze kuyaga no munsi murakoze cyane yego cyane uyu munsi turibaza aba pasteur niyo mpamvu mubona nabazaniye ku ruhande hari pasteur ku rundi ruhande hari umukozi w'Imana aza kubibwira reka tuanze tumwakire umfashe pasteur twakire mugenzi wacu hano ku ruhande hama duce tuza rero ni jambo ry'Imana karibu cyane papa murakoze cyane tumbereza kami mwegereze gatoyi nibo aho ni sawa nanje ku mazina baranzi nitwa Nduwimana Emmanuel iyo niyo mazina yanje hawe n'abavyeyi ariko abantu nari nsanzwe mfise irindi zina ari basanzwe bamenyereye cyane bari banzi ko mwisi nitwa Tithi D'Or nari umuririmbyi w'isi umusani naramamaye ariko no munsi nkaba narahinduriwe amateka amen no munsi nkaba narahinduriwe amateka murakoze cyane asante sana numvise ko wari umusani wari umuririmbyi iyo uvuze ngo wari umuririmbyi w'isi benshi ari batabitaho umusani yuko umusani turumva ba Big Fan Bears ba Sadbi ba Roliro ba Mona Warda n'abandi benshi batandukanye nibo bita basani kubera ko bakora indirimbo zidahimbaza Uhoraho tureka kubivuga sibyo gapasi ariko waravuye mu busani shangira mbere wa mumbere pasa mumbere mikro ndaguhiye wanje naco turaza kugenda dufasha ndaza kuba turahera ku ruhande rw'uyu pasa umaze kumva umusani izina umusani gwe riguhikiye ki umuntu w'umuririmbyi witwa umusani ni umuntu iryo zina ntapfa kwironka ni ibintu yiga bakamwigisha akaririmba indirimbo z'isi z'abantu bakunda hama akabyiga akagira
manager cyangwa akagira umutica murongora akagenda duga kuri level ku ntambuko kugeza aha abicamamare kandi ako kazi kiwe kubwo kukiga cyangwa gakora karamwinjiriza amahera nuva yuko abakorera ubwami bwa satani abakorera ubwami bwa satani kandi rero amaze kuba umusani nuva yuko amaze kwiyangaja cyangwa guhitamwo gukorana n'ubwo bwami asante sana murakoze cyane uruhande rwa musani mugabo umbabarire sindakwise musani kubera ko Imana yarakugiriye neza ugenda na bible mu ntoki wambara neza ucambara amapokete ariko ku ruhande rwawe muri rusange ubu wiyumva gute rero uri mu bikorwa by'Imana? Murakoze cyane ubu ndamahoro ubu ndatuje ubu ndabona iyonja ubu nukuri Imana yarangiriye neza cyane kuko hari ibihe tubamwo tukabibamwo mu kutamenya tukarondera amasikse ariko tukibagiga yuko uyatanga ari Kristo kuko Yesu Kristo niwe akubwira ngo umuntu niyankorera ngo nanjye nzomuhesha icyubahiro rero abantu turarondera ibyubahiro hirya no hino ariko tugareka kumenya icubahiro nyezi naho kiva iyo ukoreye Imana iyo ukoreye Kristo iyo wamamaje ubutumwa bwiza bw'ubwami ugira icubahiro kirengeye ikigira bari mwese banacu nihabwa icyubahiro nibyo rero urumva uvuze ati niyumva gute nukuri ndumva ndamahoro ndumva yuko ibintu byose muri rusange bimeze neza ego ku ruhande rwa pastor murakoze cyane isa turiko turavugana uyu musore akuri ruhande yaramaze kuva mu isi yinjiye ahantu ubu twavuga yuko ari mu bikorwa by'Imana ari mu bwami bwa Kristo merci beaucoup umusore uri kurabikompara hagati yawe ku mavuta yiwawe no ku mavuta simvuze ngo afite amavuta kubera ko amavuta yiwawe kugira yaronka zo yakorera nkuko nawe wayakorera murakoze cyane umwakira guterera ubu muri rusange mu buzima donc Kristo jewe ubu kugira ngo mbe muri kino kibanza cy'ubupastori nahezagije ubupastori muri 2008 kwishengero gitwa Philadelphia byo byampezagiye ariko nahereye mu budiakoni nabuhawe twise imyaka 23 imyaka 28 ndabwo pastori ubu rero ubwo pastori n'ubu uriko burakora ubwo rero je ku ruhande rw'iwanje ndumu pastori kaba mfise abana batanu ku mugore umwe kandi niryo sezerano ndarishima cyane rero mwene data nawe nk'umukozi w'Imana nk'umwana w'Imana yavuye mu bwami bwa Satani uno munsi yarakirie Kristo hamararegwa amaze kuregwa ubu n'umwarimu mwishengero turimwo rya Agape Forship rikorera kuri nef mu Kamenge ku izero gira gatatu umanutse ni droite hambavu y'ibomba uri kuraduga naho ni gauche ku izero gira kabiri rero arashima Imana ndamwemera nk'umukozi w'Imana kandi nubwo ari umwarimu afite ikimazi ubugingo bwa benshi haba mu bitaro haba mu masoko haba mu mabisi aravuga y'ubutumwa bwiza haba inzu ku yindi aravuga ubutumwa bwiza abantu bagahindukirira Kristo akava mu bwami bw'umwijima bakemera kwihana bakanabatizwa mu mazi menshi bakabivyaremwe bishashe ego imbere yuko tuza kuza kwanza pastor nyemerere tuza kwiga ijambo ry'Imana gino munsi ego nshaka kwanza kugira ngo uyu we yavuye kure tubanza tumuhereze kwanza nka biography atubwire byagenze gute muri rusange tubwire ati jewe nyiri mu byisi byari bimeze naje gukizwa uku twahuye nimba wahuye n'Imana muhura mu ijoro utubwire ati je twahuye ukuhama ndakizwa nakira agakiza duce tuza rero pasteur kugira ngo aze guca duhereza ijambo ry'Imana gino munsi murakoze cyane mu bisanzwe nkuko ubivuze ko umuntu yavuye kure nivyo yavuye kure kuko umuntu yakijijwe urupfu umuntu yakijijwe Gehenom umuntu yaracunguwe kugira ashobore kuronka ubugingo budashira rero hamwe n'ivyo hariho abantu baba mu bintu
cyangwa igihe umuntu aba mu bintu ugasanga abona umengana ubuzima kumva atabuzima burimo, abona umenga ibyo arimwo ni ibintu bihambaye cyangwa ibintu byo kwishimira, ariko ugasanga nubwo ushobora kuba ubyishimira ntaho uri kurajya, ntaho biri ko biragushikana. Rero Imana nayo ni nyarukundo, Imana igira neza, yaremye umuntu imurema imukunda, imurema mu ishusho yayo, inyuma yo kumurema mu ishusho yayo imuha n'ubugingo budashira. Rero ubwo bugingo budashira umuntu arabutakaza igihe agiye mu byaha, igihe akoze iby'Imana itagomba. Ariko rero kuko Imana ari urukundo idashobora kureka umuntu ngo agende amazima yongo kuko yamukunze, irakora ibishoboka byose, Imana iracungura umwana w'umuntu. Rero icyo ikora hanini ya ku mwana w'umuntu imuha kuyimenya, imuha kumenya inzira zayo, imuha kumenya iby'ubwami bwayo, hama akabona guhindukira, akabona kuva mu byo arimwo, hama agakurikira iby'ukuri canke iby'Imana ibiri kiramuhamagariramo. Kubw'ivyo rero jewe nimba narabaye umusani, naramamaye. Uwitwa Tithi D'Or mu ndirimbo Ni Wewe Natoye, ni indirimbo nakoze yaronse amateka menshi. Nararirimbanye n'abaririmbyi benshi ba Fariyazi, nararirimbanye n'abaroriro basosokeye, n'abantu nakoranye nabi bikorwa by'uburirimbyi. Ariko haragera igihe Imana inkura muri benshi, iravuga ati ingo mwana wanje, ingo ndakurokore, ingo ndagukure muri ivyo bintu, muri ubwo buja bwa Satani, kugira ushobore kunkorera. Izo nguvu uri kurakoresha mu gukorera Satani kuko yakwitije, uzuzikoreshe mu kunkorera, mu kwamamaza ubutumwa bwiza, mu gushobora kuzimurura abandi, ukabakura mu bwami bwo mwiza ukabazana mu bwami bw'umucyo. Imana nihabwa icubahiro. Kubw'ivyo rero nico gituma tudatinya kuyaturira, nico gituma tudatinya kwamamaza ubutumwa bwiza, nico gituma tudatinya gukora mu muhamagaro wacu, kuko no mu muhamagange ruteye ubwoba, ariko hamwe n'ivyo byose Imana ishaka kugirira neza ikabagirira neza. Imana yacu nihabwa icubahiro. Kubw'ivyo rero uno munsi nimba nakubwiye ko nari umuririmbyi, uno munsi sinkira umuririmbyi, uno munsi ndumuvuga butumwa, uno munsi ndumukozi w'Imana, uno munsi ndiko nkorera Imana kugira nshikane benshi kukugororoka. Ico nico nahamagariwe, ico nico Imana intuma mu isi gukora, ico nico kimpimbara kumva yuko hari icyo Imana yansizemo, kandi icyo Imana yansizemo gitegerezwa gukora mu gufasha benshi kugira kibashikane kukugororoka kw'Imana. Kubw'ivyo rero nico gituma ndi hano hantu mvuga namamaza ubukuru bw'Imana, canke mvuga icyo Imana yankoreye, kugira benshi bishobore kubafasha, kugira benshi bashobore kumva intahe yanje, bashobore kunyigirako, kugira dushobore kubandanya urugendo rwo kuja mu ijuru. Imana ibahesagire cyane. Ndazakuza ku ruhande rwa pasiteri, ndazakuza ku ruhande rwa pasiteri, reka nze ku ruhande rwa pasiteri. Pastor, kugira ngo donc uno munsi ndaza kuza ko nimba hari isano mufitanye mwebwe muri babiri, uraza kurivuga. Kandi nyuma yaho noneho ucu dutegurira ijambo ushobora kuduhereza by'uno munsi rishobora gutuma uyu yarakijije kubera ko yumvise ijambo. Ugomba ko hari ijambo za kuduhereza nayo abaza kudyumva, baza kugira ikintu bakuyemo. Hama nyuma yaho donc ndaguha amajambo menshi wewe uza guca tubwira n'isano mufitanye n'uyu. Isano rihera ubunyene canke ritangwe kwanje ijambo ry'Imana. Donc wohera ku isano mufitanye n'uyu hamugacushira ijambo ry'Imana. Ego. Jewe mfise mission yo gukorera mu bitaro, mvuga ubutumwa bwiza, sengera n'abantu, nkagira indi mission yo gukora mu masoko n'inzu ku yindi. Muri iyo mission rero niyo nako ndavuga ubutumwa bwiza, hama ninjira muri bisi ariko arakoresha uyu asanzwe ari umukonvayeri w'amabisi, ariko yubaha Imana. Ariko ico gihe ntiyari yubaha Imana. Ndinjira muri bisi yiwe ndavuga ubutumwa bwiza, maze kuvuga ubutumwa bwiza arabwakira, ndasengera abantu nawe ndamusengera, ndagenda.
maze kugenda arandondera arambura kindi gihe ndaza ndavuga ubutumwa bwiza muri bisi yiwe acarambaza rya jambo riri hariya mu vyakozwe n'intumwa 16 umurongo wa 26 27 aba umusoda w'inkone umusoda yararariye Paulo na Sila arababaza ati mbega nokora iki kugira ngo ngire nabo baramubwira ati wizere Yesu Kristo wowe n'umuryango wawe wese murakira niryo jambo yambaje ati mbega nokora iki nambwe ati wizere ijambo ry'Imana wizere Yesu Kristo ko ari umwami n'umukiza ku bugingo bwawe urahinduka urabicari mu gishasha aremera ko ndamusengera aremera ko yakira Yesu Kristo umwami n'umukiza hama ndamubwira ati unyemereye ndashaka kukwigisha kangira umugenzi wera ico gihe aranyemerera tutangura kuba abagenzi kaza ndamwigisha ijambo ry'Imana aho bantumire kuza kwiga ijambo ry'Imana tukajana mu masengesho tukaba turi kumwe mu ishengero tukaba turi kumwe rero Imana iramfasha biciye muri we ndabona yuko wewe ari mu Imana kandi ari mu muhamagaro ntangura kumwigisha ijambo ry'Imana ndamutwara ku muticha yavuye Israel umuapotre aramwigisha hama ndamutwara n'ukundi yavuye muri Canada aramwigisha bivanye n'ivyo namwigishije n'abarongozi tukora ibikorwa by'Imana bamwigishije acaraba umuvuga butumwa haciye nk'imyaka irenga 2 ibyo yize rero atangura kubishira mu ngiro jewe rero kuri jewe ndamwita ko ari umwana umwana mu bandi ariko ndabona ko ari imfura ego ibyo namwigishije ariko arabyigisha ahantu hose muri bisi mu bitaro mu masoko inzu ku yindi abamaze kubwira ubutumwa bwiza ni benshi cyane ku mwaka arashaka kubwira ubutumwa bwiza abantu 25 abihana n'abatihana abo ni total muga tutahura yuko ijambo ry'Imana ritaragiwe abari ubuzima icyo nico gikorwa akora kore cyo nanje nari mfise namwigishije rero twahuriye umuvuga butumwa mu gusemerera arakira ubutumwa bwiza aremera guhindukira Kristo ubwo rero ibyishimo mu ijuru kandi n'ibyishimo kuri jewe indirimbo Apollinaire yavuze ati namantangara iyo nkubonye rero yabonye Kristo bice muri jewe nanje mbona Kristo ubu bice muri we kandi naho dukora ibikorwa by'Imana babona Kristo biciye muri we bice muri jewe turashima Imana dushimira Imana ni radio ni televiziyo yatwegere kugira ngo dushobore gushikiriza kino kiganiro Musiri Champion TV ego Imana ibahezagire cyane no kuvuga yuko rero turi mu mashimwe ntangere kuko muri wo gusemerera turahura n'abantu bagomba kwiyahura turahura n'abantu bihevye turahura n'abantu bagwaye ingwara turahura n'abantu bagwaye amakanse bagwaye imitima hamwe no kubasengera bakabona intsinzi amashimwe kagaruka kuhora kuko twe turabashumba bimbura kimazi kandi biciye muri uyu mukozi w'Imana turafasha abitwa abasenzi abasengera mu misozi itandukanye abasenga mu vyumba bitandukanye tubafasha igikorwa dukora nico kwagura ubwami bw'Imana kuko Yesu yavuze ati genda muhindura amahanga yose muhindure kuba abigishwa wabatiza mu izina rya data n'iry'umwana n'irya muhemu yera uwemera kwihana wese akizera warabaye umwana w'Imana arabaye cyari mu gishasha niyo teme dufise twe ni na Emmanuel teme mfise ya no munsi nza gusoma iyo ni teme yo guhindura amahanga niyo muri Rusi rimwe ijambo ry'Imana tugira dushikirize amahanga menshi abari mu Burundi bari muri Afrika abari muri Aziya bari muri Amerika tubashikirize ijambo ry'Imana tubone muri Rusi rimwe ikigabane ca 14 kugeza kuri 18 musomyi asho kumfasha gato turasoma mu izina rya Yesu Kristo Rusi igitabo ca Rusi igice ca mbere umurongo waho w'14 baravuga ngo barongera baraturikisha bararira
Orupa agumbira inabukwe ariko Rusi we amuguma kwa karamata. Naomi aravuga ati raba mugenza we asubiye mubi wabo no kumana yabo, nawe subirayo ukurikire mugenza we. Rusi aramwishura ati reka kunyinginga kuguheba no gusubira inyuma ngo noye kugukurikira, kuko aho uzoja ariho nzoja kandi aho uzorara ariho nzorara. Ihanga ryanyu niryo rizoba ihanga ryacu, Imana yawe niyo izoba Imana yanje. Aho uzogwa niho nzogwa, bahampambe. Uhoraho arakabimpanira kandi birushirije. Ninagira ikizontandukanya nawe atari urupfu. Naomi abonye yuko amaramaje kujana nawe acarahora. Amena. Amen. Iri jambo rya Rusi yari umukazana wa Naomi. Rusi numwuzukuru kugiye Aburahamu yagiye na mwene wabo twa Loti. Rero iki ni gisigarira cyo kuri Loti, kuko biragaragara yuko ngaha ijambo ry'Imana rigaragaza ko yari ntara ya Mowabu. Rero iteme ngomba iri jambo ko twogiga ko ni urukundo Rusi yakunze inabukwe, yamukunze urukundo rw'akaramata. Uru rukundo rero Rusi yagaragaje ko gukunda inabukwe ni urukundo rugaragara mu bantu bangahe batatu. Urukundo rwa agape nibwo ngomba mvuge ko urukundo twokunda Kristo rwa agape nk'ubwo Rusi yakunze inabukwe, nk'ubwo Rusi yakunze inabukwe nibwo Kristo adukeneye ko, nibwo ngomba gufasha amahanga yose. Kino gihe rero twebwe dukurikira Imana canke abayizera, biragaragara yuko tutegeza kwigira ku bantu batatu. Hariho Rusi, hariho Daudi na Yonatani na Yesu Kristo. Abo nibo bafise urukundo rwa agape. Ngira mpere ngaha kuri Rusi. Iki gitabo ca Rusi kiboneka abacamanza n'igihe c'abacamanza. Rusi yarafise umugabo wiwe arapfa. Arapfa. Orupa yarafise umugabo wiwe arapfa. Rero Naomi agomba gusubira iwabo mu Bayuda, mu Bisirayeli. Rero Rusi acagira ingoga canka akagira umwete wo gukurikira inabukwe. Kumukurikira inabukwe, inabukwe aramwangira nk'icuro zirenga zitatu kugira ngo Rusi asubire ku mana zabo, asubire mu muryango iwabo. Ariko Rusi we aramubwira ati reka kunyinginga gutandukana nawe. Aho uzofira niho nzofira. Imana yawe nizo Imana yanje. Umuryango wawe nuzo umuryango wanje. Aho uzofira niho nzofira. Aho bazoguhamba niho bazompamba. Kino gihe rero turafise amashengero menshi canke amakoraniro menshi, abakozi b'Imana benshi canke bataramenya Imana bategereza kwigira ijambo ukuntu Imana yadukunze. Uyu Rusi agaragaza ukuntu yakunze inabukwe atacagishoboye, inabukwe atagishoboye kumugaburira, inabukwe atagishoboye kumwambika, inabukwe adafise amatongo, inabukwe adafise ifeza, inabukwe adafise abasoda, inabukwe adafise imiryango. Ariko Rusi aramukurikira nubwo yari yabuze umugabo wiwe, kuko yari umukazana kuri we. Kino gihe rero icyo ngomba ko gufasha ishengero cyangwa amahanga menshi, turakurikira Kristo, ariko Kristo yaturaba
akatubura mu rukundo rwiwe nyezina, urukundo rwa agape, kuko we yaradukunze, Kristo yadukunze nkuko bigaragara muri Rusi yakurikiye inabukwe ataca muzigako, na Yesu Kristo nawe yaradufiriye ataco twomuha, nacyo dufise. Niwe yaturemye, Yesu Kristo niwe yaturemye, niwe yaduhaye byose, niwe yaduhaye kubaho, niwe yadufiriye, niwe yaturemye. Ibiriho byose mwisi byaremwe nawe, yongera agira gute? Yesu Kristo aza kudufira. Rusi nawe yakurikiye inabuka ataca muzigako kubera yamubonye mu Imana. Rero turaronkamwe ijambo rivuga yuko kino gihe abantu canke la population canke isi yose umuntu ataca afise atabigaragara biri muri ko ntibamukurikira, udafite ibitangaza nyine ntibamukurikira. Sindanaguciriyemo kwasa muri iki gihe turiko turabona abantu baje gusenga benshi bagenda ahantu babona ko ishengero gikwije rifise ivyuma bikwiye, nukuvuga donc hari amafaranga pako mushiko Ego ati hajya ahantu asenga ministre, hajya ahantu asenga umudepite, hajya ahantu asenga umudokiteri, hajya ahantu hasenga umuntu azomfasha, hasenga umuntu wo mu muryango, hari abaririmbyi beza bazwi. Ati rero noco kwakurikira ugo rukundo Yesu arumuravyemwo, ntabakurikiye Kristo, abakurikiye abantu. Kino gihe rero Yesu aragomba ko tumukurikira nka kujya Rusi yakurikiye inabukwe. Amena. Tumukurikire tutaraba inyungu, ariko tumukurikire kuko yaduhaye ubugingo budashira, kuko yemeye kudupfira, kuko yemeye kugira gute, kuko yemeye kwitanga. We yatumenye tutarabaho, aranatwigura, na nubu aracarindiriye yuko tumwizera kugira ngo aduhe ubugingo budashira. Ikibabaje ni iki rero, iyo umuntu mukurikiye kuca afise ibintu birahera. Iyo umuntu mukurikiye kuba amajambo meza, amajambo arahera. Iyo umuntu mukurikiye kuko yakubwiye ngo aragukunda, ariko Yesu Kristo so kudukunda gusa, we yaduhaye amaraso yiwe, yaduhaye ubugingo budashira, yaduhariye ivyaha. Atabanyizeye niba bazoba barapfuye bazogira gute? Bazobaho, bazozuka, baraharigwa ivyaha kandi bagira ubugingo budashira. Nukuvuga yuko rero Rusi rero yamenye ikintu kiri muri inabukwe Naomi, aramukurikira. Natwe twohishurwa ugo rukundo Kristo yadukunze gwagape, tugagwizera, twagukurikira, toshika kuri. Igituma rero abantu batishugwa mu mitwaro yabo, Yesu arababona ko atarukundo bafise, kuko hariya muri Yesaya, baturabire Yesaya rimwe kigabane ca gatatu, kigabane ca kabiri ca gatatu, uko avuga ati inka yoyo irazi nyeneyo, inka irazi nyinayo, idogobwa irazi inayo, irazi ubwato bwa shebuja, ngo ariko abantu banje ntibanzi, abantu banje baratakaye. Nanyarutse umusomye Yesaya kitabo cy'ubuvugishwa y'Imana, Yesaya kigabane ca mbere umurongo wa gatatu. DJ Bashiro munyesha makuru wizigiwe ni radio, turagushime cyane. Iri jambo rero rivuga ngo ati ngo inka irazi nyinayo, nidogo bwirazi nyinayo. Uhoraho ratangazwa kubona abantu badatahura icyo Kristo yakoze, icyo yakoze ku musaraba akatwigura. Uhoraho ratangazwa n'icyo kintu, ukuntu wewe yavuze ati icyo naremye, icyo nakoze, icyo nabumbye, icyo nahaye ubugingo budashi, icyo nahahumekeyemwo, sinokirekerana ngo kigenda n'umugwanizi. Jewe ndamanuka ku isi nigira umuntu, hama ngende ndabacungura. Igitangaza gihari uko Kristo yaje ntibamwakiriye, na n'abaherezi ntibamwakiriye, na n'abanyagihugu ntibamwakiriye, ariko akacajija muri bamwe ati ngo abamwakiriye bose yabahaye ubasha bwo gucika bene b'Imana, nibo bizeye izina ryiwe, nibo batavyawe no kwifuza kw'imibiri, batavyawe n'abagabo, ndabatavyawe n'umugabo n'umugore, ariko bavyawe kubwo kwizera, bavyawe kubwo kwizera ijambo ry'Imana, bavyawe kubera kwizera Kristo, bakacika abana b'Imana. Rero dusomereye kugira ngo tunyarukishe. turasoma mu izina rya Kristo igitabo cy'uwavugishwa n'Imana Yesaya
igice cyaho ca mbere umurongo waho wa 3 haravuga ngo inka irazi nyeneyo n'indogoba irazi ubwato bwa shebuja ariko abisirayeli bo ntacyo bazi abantu banje ntacyo batahura ewe wahanga rikora icyaha ubwoko buremerewe no kugabitanya urubyaro rw'inkozi z'ibibi abana b'ivyanke barantaye je uhoraho barankengera je uwera w'abisirayeli twarahubanywe basubiye inyuma mbega nubu muracadaramira ngo mukubitwe ko mwiyongeranya kugarariza umutwe wose uragwaye umutima wose uradendebukiwe amena amena. Iri ni jambo ry'Imana ritwereka yuko rero Rusi yarashuriwe ikiri muri Naomi, natwe twohishurirwa ico Kristo yakoze ku musaraba, twohishurirwa urukundo rwiwe nka kujya kuntu ico Kristo yakoze, nka kujya kuntu Trump canke umuperezida wacu mu Burundi yogenda gufira abantu batamuzi, yogenda gufira abantu batamukeneye, perezida bikamubabaza cyane kuntu yatanze uko kwitanga kwiwe ariko abantu ndi bamutahura, yatanze ukwitanga, yatanze urukundo, yatanze uburyo, yatanze umwete, yabiguza ariko ntibamwakiriye. Uko nuko rero tuvuge isi imeze. Yesu Kristo aragomba ko amahanga yose yotahura yuko yarabakunze ataco bafise, yarabakunze ataco bo kwimarira, kuko yagombye yuko mu gutahura urukundo rwabo ko ari bogira iki bogira ico bimariye. Ni jambo ry'Imana agomba ko batahura. Muri Rusi nta byizigiro byari bihari, muri Naomi nta byizigiro byari bihari, ariko Rusi yagize amaso abona imbere, atahura Imana iri muri Naomi, aramukurikira. Kandi Rusi niwe nyogokuruza wa Dawudi, kandi Dawudi nawe niwe sogokuruza wande wa Yesu Kristo. Urumva mu gutahura urukundo no kurukurikira no kugwakira haravumwe ubuzima. Abantu rero barabuza ubuzima kubera kutarakira urukundo Kristo adukunze. Aho niyo bari kwatakariza amasezerano yabo, niyo kwatakariza ingo zabo, niyo kwatakariza amasezerano kwishugwa, niyo kwatakariza ivyizigiro, niyo kwatakariza kuzobana nawe mu bwami bwa Kristo. Iri ni jambo ry'Imana ritwigishe. Kino gihe abantu baraba kubigaragara, ariko Kristo wacu umukurikiye kubigaragara numubona, ariko umwizeye ivyo bigaragara biraremwa mu ijambo ryiwe. Amen. Mari bahizagire cyane. Iri ni jambo nashize ku mutima wanje kandi narongowe ko cyane n'Imana kugira ngo ndarishikirize amahanga yose, ndashikirize n'abasenzi, abantu bagarukana urukundo kuri Kristo, abantu bagarukana urukundo ku bikorwa vy'Imana, abantu bagarukana urukundo mu kubana nyakubana. Kuko Daudi no musise kuza amahanga, Yonatani yaramukunze, Daudi atacafise, atacamubonamo, abati uyu muntu ari mu Imana vraiment, reka uyu muntu ndamwambura ubwami bwa nyira w'umuhe. Rusi nawe yahevye icubahiro ciwe agereze nabukwe, ariko mu kugiheba icubahiro ciwe cyamugarutse ko igituma rero uno munsi icubahiro kitatugarukako nuko tutagitanga wakiduhaye ni Kristo. Si sabagenzi b'imiryango, si bibihinda ni zero, ariko yo tukimuhaye kitugarukako kandi naco tumuburana muri Kristo Yesu biruzuye birimwe vyose. Murakoze cyane. Ndagushimire mu kurangiza mbanze kwanza umpere mikrofone uyu musore wawe atubwira akajambo kanyuma. N'umupapa afise abana batatu. Baba unisame sana. Nta kibazo ntacyo bitwaye. Yego. Yaracari mujene n'umusore. Biraboneka ko ari mujene. Ego. Urabona ko ari hatari sana. Hama agire udoka tubwira akajambo kanyuma kujambo ry'Imana duhejeje kumva. Wari kubanza unyemerere nze ndakurondere wenyine. Ndabashaka pa. Ego. Nta kibazo. Nta kibazo. Icyo nkeneye ko tuzoyaga ko sikindi babantu babanze bumviriza abantu bakurikiye musiri champion TV, nzomurondera kugira tubwire kuva kera ingene yakiriye agakize, byagenze gute, waje guhura n'uyu papa gute, ububona gute itandukaniro riri hagati ya kera n'ubu, donc tubwire byose ingere byagenze, indirimbo zawe wasohoye ico gihe, ubu wifuza gukora iki, nimba warandirimba indirimbo zonke zo mu byisi,
ubu rero warahinduye uri kuri Amen. umbabarire cyane Amen. Haleluya. ndumva ko bisi ibintu byinshi Haleluya. urakoze Amavuta kabisa. Amavuta ariko arabira. urakoze cyane mu bisanzwe intahe yanjye izofasha benshi kuko ndafise ibyo naciyemo ndafise ibyo nabonye ndafise ibyo ndimo kuri ibyo rero nzoguha umwanya cyangwa nzorondera umwanya dushobore kugira icyo kiganiro kuko nibyo twemeye murakoze cyane hama ikindi nacyo ijambo nagomba mvuge nuko nshima Imana kuba ndi mu gakiza ndashima Imana kuba yarampinduriye amateka ndashima Imana kuba uno munsi nshobora kuba mfitanye imigenderanire nayo kuko mu kumpamagara kwayo yari yifuza kunkoresha hari benshi bashaka kuwibaza ati mbega Imana ivugana nawe gute ivugana nawe ryari muvugana ibiki ibyo tuzobivugana mu gihe tuzoba dufashe umwanya wo kugiranira ikiganiro ariko kimwe gusa nagomba amenyesha abantu n'amahanga yose nuko Tithi D'Or wa kera atakiri Tithi D'Or ubu ni Emmanuel Nduwimana kuko Tithi D'Or yari yaritijwe na Satani kugira ashobore kumukoresha mu vyiwe ariko no munsi Imana ikabitemeye yuko nshobora kubandanya muri ivyo bintu Satani ashobora kubandanya kunkoresha mu gihe jewe Nduwimana negezwa gukora igikorwa cy'Imana murakoze cyane kizoba kiganiro kiri kumva basi Ego kabisa koze Imana donc changement yiwawe impinduka yiwawe amateka yiwawe azobukwa murakoze cyane nashimire cyane kuba waherekeje ubona kwita ngo ni nka papa wawe ngira ngo mu buryo bw'imwe ni wenyene rego nagushimire cyane murakoze Imana ibahezagire merci beaucoup amatecha tugenda kwa pasteur kugira ngo kugira akajambo kanyuma kubari bamukurikiranye hama ducituranye nagomba kubwira amahanga yose nubwo amahanga yose afise ubwoba barabira kubigaragara ndaremesheje abantu bose bagarukana imitsima yabo kuhoraho uhoraho yeretse ndiho yeretse Mose ndiho yeretse Aburahamu ndiho yeretse Samuel abantu bose bagarukana urukundo kuri Kristo abagire neza cyane banje kubashimira ndabasabira umugisha w'Imana ngo Imana ibahezagire Imana ibakomeze Imana ibarongore kandi hezagire ni televiziyo ni radio yatwiyumviriye ko nakoze cyane tubemerera n'ikindi gihe muzodutumira tuzobagamburukira n'ikindi gihe muzo duhamagara turiteguye kugira ngo tubashikirize ijambo ry'Imana ikorwa vy'Imana ukuntu biko biragenda Imana rero ibahezagire nabumvise ijambo ry'Imana Imana ibakomeze cyane amen merci beaucoup murakoze cyane mugende neza Imana ibagirire neza turashobora gusenga mu kurangiza murashobora gusenga uhoraho Mana ya Isirayeli Mana yumva Mana yishura Mana wiyeretse Aburahamu Mana wiyeretse Mose Mana wakoranye na Samueli Mana wakoranye na Eliya Mana watanze umwana wawe Yesu Kristo ngo umwizera wese tazoferobe ariko habwo bugingo budashira turagushimiye kubwa kino kiganiro turagushimiye kubwa amajambo uyavomerere uyahezagire kuko asanzwe ahezagiye uyakomeze aho wagiye kuyabiba urakoze cyane umuntu wese yumvise Mana zimumugire neza utabare mu mitsima yabo bagwayi bagire neza abarushe ubaremurure abadafise intege ubongira intege kuko uri Imana nziza turagushimiye turakengurutse Mana turakukengurukiye kuko uri Imana nziza iri jambo rero mwami mwiza rihindura amahanga menshi rihindure mwami mwiza waryumvise tugushimira ubuntu bwawe tusabira n'umugisha ino radio ni televiziyo yatwakiriye urakoze tugushimira muri vyose tuzanze muri make mu izina ry'umucunguzi wacu Yesu Kristo amen asante sana murakoze cyane